وأهل سلسلته هدي طريقته وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين. وإلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين، وإلى أرواح أهل طريقته وأهل سلسلته هدي طريقته وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين. وإلى حضرة من أجدادنا هدي طريقته وأصوله وفروعهم يا رب العالمين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولمعلمينا كلهم أجمعين، ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا ولصحابتنا ولقرابتنا ولمن له حق علينا وأوصانا وأوصينا بالدعاء، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وإلى روح حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح الشيخ عبد الصمد القالمباني، وإلى روح الشيخ علي بن عبد الرحمن القلنتاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومهم وبركاتهم في الدارين يا رب العالمين. شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Al-afatut tasi'atu al-ighna'u wasya'ra'u. Al-afatut tasi'atu al-ighna'u wasya'ru. Ammal ighna' falaqad sabaqa fi babihi sama'i zakarahu, wa amma sya'ru fakalamun hasanuhu hasna wa kabihahu kabihan, illa anna tajrida lahu madhmumun. Artinya, bermula kebinasaan yang kesembilan itu, yaitu ighna, yakni bernyanyi-nyanyi dan bersyair. Adapun bernyanyi itu, maka yaitu telah terdahulu pada sebutannya di dalam bab bicara simak pendengaran. Adapun syair itu, maka tiap-tiap yang menyebutkan di dalamnya itu perkataan yang kebajikan, maka yaitu kebaikan. Dan tiap-tiap yang menyebutkan dalam syair yang ada di dalamnya perkataan yang keji, maka yaitu kekejian. Tetapi bahwa melazimkan semata-mata bersyair itu, yaitu dicela oleh syarak, dan jikalau ada di dalamnya perkataan yang baik sekalipun. Karena yang demikian itu menyia-nyiakan waktu dengan tiada dapat manfaat di dalam akhirat. Nah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Li'anna yamtala'u, li'anna yamtala'a batna ahadukum kaihan khairun min ay yamtala'u sya'ran." Bahwasanya penuh perut seseorang kamu dengan nanah, yaitu terlebih baik daripada bahwasanya penuh ia dengan syair. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimallahu taala, "Wal mahdzur minhu al-mudawamah, wa qad azaman bihi, wa illa faqad warada ma yadullu ala jawazihi." Artinya, yang tertegah daripada bersyair itu, yaitu melazimkan sehari-hari akan dia, dan memutuskan zaman dengan masyghul dengan bersyair-syair. Dan jikalau tiada melazimkan akan dia, maka sesungguhnya datang hadis yang menunjukkan harus bersyair itu. Jadi, pelajaran yang selanjutnya termasuk neularang. Pakon neularang? Karena neuanggap binasa lisan, binasa dengan sebab lisan yang membawai kepada hana beureukat udeb dalam donya. Ha, meunyoe teukeudi ka tapeukha-peukha jeuet keu desya. Ha, bahkan singoh uroe kiamat jeuet keu siksa. Ha, syair nyang pakriban? Artinya meusyair nyan, lagée nyang ka biasa tanyoe deungoe, syair adalah bahan berbicara yang di dalamnya ada mengandung makna dan tujuan tertentu. Tujuan tapeugét syair supaya ngat lagak dalam pembicaraan dan ngat teuingat ureuëng nyang deungoe. Meunyoe ata nyan gét, maka geupeuboleh. Meunyoe ata nyan hana gét, dalam syair mengandung cacian makian, maka ata nyan terlarang. Tetapi yang sebenar-benarnya, meusyair gét ngon hana gét dasar droe geularang. Pakon geularang? Karena abéh masa. Abéh watée treb jih bahasa meusyair nyan, sabab dan dang geuatô perkataan, geuatô kalimat per kalimat, geujak peupaih ujong kalimat ngon ujong kalimat. Le that abéh watée membawai kepada hana manfaat, kadang sia-sia. Karena neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Punoh pruet ngon laneuh leubeh gét daripada punoh pruet ngon syair." Nanah nyan adalah darah nyang busuk, najih jih. Leubeh gét punoh asoe pruet geutanyoe ngon laneuh daripada geutanyoe uroe malam gadoh pajoh syair nyang keuneuk peugah. Ureuëng nyang lalée deungon syair nyan hana gét dalam pandangan agama. Keusimpulan neupeugah lé Imam Al-Ghazali, nyang geutham, uroe malam ureuëng lalée ngon pantôn geuh. Ha, lalée deungon syair. Ha, nyan nyang geutham. Gobnyan asai peugah haba sabe meualiet-aliet. Ha. Nyang geutham lom gara-gara abéh masa. Man meuseu teukeudi kon lagée nyan, geupeugah haba nyang peureulée-peureulée mantong, óh watée brat peureulée barô neupeugét syair. Meunyoe ureuëng nyang gét jeuet nyan, hana treb sagai. Ha, na ureuëng tateumé lé geutanyoe nyan, asai geupeugah haba cit meuhi meupanton. Mantok haba geuh nyan meuatô kalimat. Cit meunan cara geupeugah haba. Hana payah geujak meurunoe nyan cit jeuet droe geuh. Ha, imé lé lidah geuh, kareuna ka lagée nyan. Han geupeugah haba meunan geuh nyan keucuali até brat-brat peureulée. Meunyoe teukeudi brat peureulée untuk geupeuingat ureuëng berbentuk naseuhat, maka dalam hadis Rasulullah hana geutham. Sabab nyang geuyue naseuhat ureuëng pakriban cara beuteusampaikan naseuhat keupada umat Nabi Muhammad. Nyan nyang maksud jih. Nah, teutapi meunyoe teukeudi hana meuteumé nilai naseuhat, nilai keubaikan, seucara dasar meusyair hanjeuet. Pakon hanjeuet? Neuhitong keupada boh-boh watée, neukira nyan keupada buet meuria-ria, kaya meulagak-lagak bahasa, ka lheueh neupeugah ilikot. Meunyoe lagu, nyan ka meuteuntée hana. Hana izin. Ha, nyan ka lheueh geupeugah idéh likot. Ha, meunyoe teukeudi lagu naseuhat, ha, tanyoe takheun lagu ataupun nazam. Ha, nazam syair. Ha, nyang mangat bak tadeungoe, kareuna ureuëng kheun pih lagak su geuh. Meunyoe teukeudi na faedah jeuet keu naseuhat, oh hana peue-peue. Ha, peue hana peue-peue? Ha, hana peue-peue kareuna hana musik. Tapi meunyoe teukeudi ka itamong musik, nyan adak jeuet geukira hanjeuet. Ha, disebabkan memain alat musik itu terlarang. Ha, in alat permainan nyan hana geubolehkan. Alasan barangkapeue jeuet. Ha, hana geuteurimong nyan. Ureuëng meurukon ka lheueh beungoh baroe jih. Beungoh baroe sa. Ha, meunyoe teukeudi geumeurukon ni gobnyan, geujak atô, ha, geujak atô rukon seumayang, geuatô doa ie seumayang peue kheun. Ha, rukon tueng udhu, ha, geuatô rukon seumbahyang, rukon-rukon dalam ibadat lah. Ha, trok bak ujong geukheun, "Waya Syekhona." Ha, pulang bak gurée. Dari lheueh Isya geumulai, lheueh suboh geupiôh. Suboh tan Isya han. Ha, abéh keu rukon. Ha. Lé ureuëng nyang deungoe, hai na manfaat. Ha, meunyoe jameun nyan ureuëng nyang meurukon nyan, geutanyoe ureuëng jak bak meurukon, ha. Ha, hayeue-hayeue that, hayeue-hayeue that, syeh dukon, syeh peue syeh dukon tu. Ha, syeh rukon jameun, hayeue-hayeue. Dan le manfaat. Memang ék beuet nyan. Ha, lheueh geumeurunoe huköm, dudoe geususon teuk dalam bahasa. Ha, na padum peukara. Waya Syekhona teuk. Ha, óh watée geukheun waya Syekhona, pulang keu gurée, geubeudôh ureuëng teumayang ka gai. Ha, pajan geubeudôh malam singoh, lam watée rukon lom malam singoh. Nyan gara-gara meunan-meunan ka hareuem. Hanjeuet. Ha, abéh masa. Ha. Ha? Al-afatul asyaratu, mizah. Artinya, bermula kebinasaan melalui lidah yang ke-10 itu, yaitu bersenda gurau. Ha, bersenda-senda, mayang-ayang, melucu-lucu. Karena Imam Al-Ghazali, kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Wal aslu manhiya anhu wa madhmumun illa qadran yasiran." Dasar daripada bersenda gurau, yak duek yak poh cakra meunyoe bahasa tanyoe, peugah haba keu gura-gura. Ha, bersenda-senda nyan kadang-kadang trok bak tingkat peukhek gob. Ha, peugah haba nyang kabeh. Ha, peukaru ureuëng. Ha, sampai ladôm ureuëng nyan teuh brat pai peukaru nyan na nyang klik, meunyoe bahasa uroe nyoe dibuli. Ha, peugah haba nyang keulewatan. Ha, sampai-sampai malée ureuëng. Ya geuh. Nyan benar-benar tidak diizinkan dalam agama dan dicelakan oleh syariat. Melainkan sekedar yang sangat sedikit, yaitu diharuskan akan dia oleh syarak. Man meunyoe teukeudi keu hiburan, mayang bacut, peukra, untuk ngon udeb suasana, tapi bék biet-biet that. Meunyoe bak trok bak tingkat ka malée ureuëng, ka sakét até ureuëng, ladôm ureuëng teuh peukaru nyan si iklik macam dikheun. Kheun-kheun ata keu gura-gura. Mau meunyoe ureuëng hana biasa geuh nyan, até. Hai teuh nyeutong geuh. Ha, na nyang geuhindar kadang. Ha. Nyan meunyoe lagée nyan ka tidak dibolehkan. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tamurru akhaka wa la tumazahahu, wa la tumazahuhu." Jangan engkau berbantah akan saudaramu. Bék talawan goe peugah haba. Ha, bék tadawai, bék tamujadalah. Ha. Yang kedua, jangan engkau persendakan akan dia. Ha, nyan neutham lé Rasulullah, bék kapeukaru ngon. Ha, bék kapeuulok-ulok i. Ha, bék kaseumalée ngon bahasa nyang hana-hana peureulée. Ha, hai ka na eunteuk ureuëng. Ha, nyang asai ka trok gobnyan kan meunan geuju. Ha, di ureuëng nyang duek nyan si ka geupreh pajan trok gobnyan. Geuneuk peukaru. Kadang si lé ureuëng nyan ngon alang, ngon ujong. Até peukaru gobnyan pi geutem. Khém treuk bubé raya. Nyan dosa. Hanjeuet. Ha. Lagée awak nyoe ipeubuet tatham ubé tatham, iteupeue sigoe nyang bit tacok keusimpulan, tapeuam ie jampli lam babah. Ipeukaru ngon nyang teubalée na ie iklik. Na aneuk miet, ha, hidayah, ipeugah tapeugah mai jih tika lagée nyan hi di. Meunan hi droe, mai peukaru teuh. Peukaru brat-brat ka deh peukaru ka dai, geuh awak peukaru keu lucu-lucu. Ijih pi item. Ha, item theun. Galak meuteupeue tajih jikata kai peukaru. Ha, nyang ladôm ata nyan jeuet keu tabiat treuk. Ha, padahai dalam syariat ka geutham hanjeuet. Ha, meunyoe teukeudi salah kadar, ha, keu bék teugang suasana, sikrek dua krek, ha, meunyoe hana beungéh pih nyan, meunyoe teukeudi meunyoe beungéh sakét até, malée, nyan adak biôk pih hanjeuet. Ha, meunan ka lheueh geutham dalam hadis Rasulillah. Wa'lam, ketahui olehmu, anna manhiyan minal mazah huwa al-ifrat. Huwa al-ifratu li'annahu yuwarisu dhahka wa kasrataz zahki tamitul qalba. Wa kasratud dhahki tamitul qalba. Pakon geutham, pakon han geubi meulucu-lucu peukaru ureuëng. Mizah nyoe pakon han jeuet. Ha, padahai nyan keuhiburan. Ha, nyang ladôm ka na si acara bak TV, si acara cagok. Ha, si ipeugét acara khusus kok jai-jai ureuëng nonton. Cok tiket lom tu nyang nonton nyan. Ha, bayeue. Ureuëng stres tu. Ha, ureuëng stres pikeran ka hana geutuho taju lé, beudôh jak keunan. Jak nonton. Jak deungoe. Ha. Jameun peue? Na. Ha, bak lapangan, na ureuëng sandiwara. Nyoe cerita jameun ureuëng jak bak sandiwara. Na mantong sandiwara. Ha, buet keu gura-gura, keu meuria-ria, khém ureuëng na bak lapangan. Na woe-woe, ha. Ha, até uroe jak tuléh u, Culek brôk. Ha, jak kueb tirom-tirom nyang toe-toe binéh laôt, keu pangkai bloe kacang teumalam jak bersandiwara. Ha, mé tika-tika. Ha, ayo-ayo aneuk miet ikat. Ha, sabab sandiwara nyan ipeugét treb-treb sigoe nyan hiburan ureuëng jameun. Ha, nyang ladôm, ha, lagée ureuëng jak peuantok bahasa, geukarang ceurita inan peue nyoe peue kon. Ha, na cit man bék tapeugah. Ha, bék tapeugah soe, bék tapeugah pakriban, manyak-manyak lôn na ata nyan. Ha, na bak lapangan Jeunieb na. Sapat-sapat ureuëng inan. Nyan nyang ka meusapat-sapat ureuëng hana lé teukontrol antara mahram deungon kon mahram, nyan ka brat lom desya, ka meusapat-sapat inong agam. Ha, nyoe geuduek sabe-sabe agam geuh. Ha. Miseue lagée contoh, na kalimat nyang beusenda gurôe nyan keu lucu-lucu, ureuëng peuantok-antok haba. Ha, nyan gian sit ka geutuoh peugah. Ha, teugeungieng hi ureuëng nyang geutuoh ju antok. Pokok jih gob lheueh deungoe teungiek-ngiek lheueh. Ha, ituoh meujaweueb pih. Ha, nyan ata nyan dasar jih pakon geupeuhanjeuet. Yuwarisud dhahka. Karena mempusakai kepada tertawa. Peukhém ureuëng. Ha, peukhém ureuëng ngon khém ureuëng dok-dok geukhém sabab lucu. Ha, pat iduek lucu hana teupat. Pokok jih asai jipeugah haba nyan sengaja ipeugét acara keu lucu-lucu. Keu ngon geukhém-khém ureuëng, sedangkan khém raya-raya nyan hanjeuet. Khém raya-raya dok nyang hana piôh-piôh, han geubi, tanyoe beuleu klik tabandeng deungon khém. Ha, meunyoe le taklik, leumi até, le takhém, kreueh até geupeugah, kon tanyoe peugah. Ha, lam kitab meutuléh, "Wa kasratud dhahki," banyak tertawa, mempusakai ia kepada kreueh até. Ha. Kreueh até teuh han tinggai teuka maté, han tinggai keu taubat, beu ibadat. Ha. Ti peukaru ureuëng nyang hai teuhom ceungok pih ureuëng theun peukaru. Ha, inyot-nyot, iék ti tangeng gob inyot-nyot, ruda-ruda ka cukôp hai peutih. Padahai meutheun piléh. Ha, tapi lé ureuëng nyang peugah nyan na geuteuoh peugah, geuhôi ngon-ngon lom. Untuk geupeuleumah, geuganyan meulucu-lucu, nyan huköm jih haram. Ha, nyang peutama hareuem ureuëng nyoe kareuna khém raya-raya hana piôh-piôh. Ha, óh lheueh nyan hareuem saboh treuk malée gob. Ha. Ha? Malée ureuëng. Hai, jameun ka na kisah lam kitab, ha. Ha, keujadian bak masa Rasulullah. Ha, Nabi teungoh khutubah. Na salah sidroe jamaah meuhadah di lam kawan ramé. Teubiet geuntot. Ha, na geupeugah soe nan. Tapi keujadian lagée nyan nyang keuneuk peugah Nabi jameun na geutham. Ha, jadi Nabi teungoh neupeugah haba, teungoh neukhutubah, na salah sidroe hadirin teubiet geuntot lam kawan ramé. Ha, teungoh ureuëng geusimak haba Rasulullah, paih teungoh neuiem Nabi kan teungoh sunyi that. Teungoh geupreh Nabi putra geupeugah lom, awai geudeungoe su geuntot, meukhém tu ureuëng. Khém man saboh teumpat nyan. Ureuëng toh geuntot lam kawan nyan, ureuëng toh geuntot nyan han geuteuho mungkin nyan pih. Ha, geuneuk peugah kon gobnyan, teungoh iem ureuëng, sit gobnyan tukang toh. Hana pat peudaleh, imeusu sabab. Ha, meunyoe teukeudi teubiet tok hana su bée tok nyan jeuet tameungieng-ngieng. Ha, meudoh kon geutanyoe awak laén lom. Jadi, óh watée ka ikalon lé ureuëng teuh gobnyan ikhém ureuëng. Neupeugah lé Rasulullah, "Bék neukhém," meutamah raya ikhém ureuëng. Ha, dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Hai bék neukhém. Gobnyan salah gobnyan. Kareuna gobnyan piléh ureuëng toh geuntot, mungken gobnyan lucu droe geuh. Meukhém laju-laju ureuëng." Neupeugah lé Rasulullah, "Bék. Hanjeuet meunan." Ha. Watée ka neubi peungajaran lé Rasulullah, khém raya-raya nyan, surak-surak nyang berkepanjangan, hana silang, lalu enteuk lucu meunan. Terlanjur lucu, memang lucu droe, khém sigoe rôn. Ha. Keu udeb suasana. Kon jak sengaja, kon jak peukho, kon jak reuncana. Nyoe nyang geutham, biet-biet geutham, peugöt reuncana. Ha, peugöt reuncana mita bahan-bahan, putra barang, taputra bahan tameulucu uroe nyoe, soe tapeukaru uroe nyoe. Nyan han jeuet. Ha, itu dosa. Ha, karena membawai kepada keras hatimu, kreueh até. Ha. Dan adapun bergurau-gurau yang sedikit, mayang nyang hana geukira mayang nyang lewat batas, maka yaitu tiada ditegahkan oleh syariat. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inni la umazzahu wa la aqulu illal haq." Artinya bahwasanya aku bergurau juga. Lôn na cit lôn mayang, neupeugah lé Rasulullah. Ha, lôn na lôn mayang-mayang, bergurau-gurau, dan aku bersenda-senda. Ha, dan tiada aku berkata di dalam pergurauanku, melainkan perkataan yang benar. Ha, Nabi na neumayang. Bahkan ka na cerita, ha, cerita sahabat Rasulullah. Nabi cit neupeureulée, ya. Nyan meuhana geuh nyan, geutem seumeubeuet nyan dalam sejarah. Na padum-padum droe sahabat Nabi memang lucu, ya. Ha, di antara laén Nuaiman. Ha, macam piasan Nuaiman sidroe. Ha. Geucok kaméng gob, geujak jok keu Nabi. Nabi teungoh weueh, teungoh seudeh Rasulullah. Geukalon lé Nuaiman Nabi teungoh seudeh, beudôh Nuaiman geumeugot cara untuk geujak hibur Nabi. Ha, hana deuh cara laén, ha, karena Nabi galak neukadang-kadang. Ha, untuk ureuëng peukhém bi hadiah. Ha, geubeudôh Nuaiman geucok keusimpulan geujak mita ateueh hadiah. Geujak keudeh bak pasai, bak pasai kaméng meunyoe bahasa tanyoe. Geungieng na ureuëng meukai kaméng inan. Geukalon na kaméng dua boh talagak-lagak. Mahai yum nyoe. Geubeudôh Nuaiman geujak meurumpok ngon po kaméng, geutanyong soe po kaméng nyoe. Kaméng lôn. Neupeubloe. Hai lôn mé keunoe lôn neupeubloe keuh. Padum yum. Ha, dubnoe, dubnoe, barangkadup jeuet. Nyoe kaméng nyoe kubloe keu lôn. Ha, iteupeue lé ureuëng Nuaiman na péng keuh. Kan jarah neubloe ureuëng nyan, ha? Ngon peue neubloe manök nyoe, hana ngon bloe. Ilôn kujak bloe tok. Ilôn kupeue ku kaméng. Rasulullah geujak bloe kaméng dua boh geuyue ngieng nyang lagak. Teuma di antara kaméng nyang pat keu nyoe kaméng nyang paléng lagak lam kawan. Man lé ureuëng até deungoe Nabi yue bloe kaméng nyan ka bagah-bagah icok. Laba-laba lôn hana icok. Nyang beutôi ka peugah beutôi, padahai na kumayang lôn. Man baroe ka mayang gob, kan jih baroe uroe nyoe kon gohlom. Nah, nyoe uroe nyoe lôn hana kumayang, nyoe biet-biet oh. Ilôn meunyoe kumayang, mayang teuh, meunyoe kon, kon. Yakin keu keudeh bak geupeugah. Ureuëng deungoe pih gobnyan yakin bak geudeungoe. Geujok ju kaméng. Geutanyong lé ureuëng po kaméng, "Man péng pat?" "Hai lôn jak bloe tok, péng lé bak Nabi geulakée." Ilôn geujak cok, geujak mita. Ka lôn teumé pat, hai nyan Nabi, Nabi, hai Nabi, kupeugah bak Rasulullah droe Nabi. Man kaya ureuëng teupeugah meunan. Kan pane kupeugah han kubi kacok ju. Ha, nyang ka meunan geucok kaméng lé Nuaiman geuhua. Geujak jok lé Nuaiman. "Ya Rasulullah, ha, nyoe pat na hadiah bak lôn ya Rasulullah keu droeneuh. Ha, kaméng dua boh talagak-lagak nyang kubi keu droeneuh." Seunang Rasulullah, neukheun bubé raya geulakée terima kasih lé Rasulullah. Ka seunang Nabi, beudôh Nuaiman geujak geulakée idin, geujak ju keu nyang pohon peureulée droe. Nabi ka ngieng-ngieng kaméng nyan inan, ka lalée geu ngon kaméng. Na siat ka trok po kaméng. Ha, "Assalamualaikum warahmatullahi." "Waalaikumsalam." "Oh, piôh, peue na pakat?" "Na pakat bacut Rasulullah." "Peue pakat?" "Péng kaméng ya Rasulullah." "Péng kaméng peue?" "Péng kaméng lôn." "Pat kaméng droeneuh?" "Nyan kaméng lôn ya Rasulullah." "Kiban neupeugah nyoe kaméng droeneuh?" "Nyoe, Nuaiman bunoe geujak keudeh bak lôn, geupeugah lé Nuaiman, droeneuh neuyue bloe kaméng dua boh. Kaméng ka lheueh geucok geumé keunoe geujok bak droeneuh, man péng geulakée bak droeneuh." Geukeusuk talak Rasulullah. Hana beungéh geuh pih, lam até keu Rasulullah kai peulaku kulom roh. Ha, baroe na geupeulaku. Ha, dan hebat Nuaiman. Dengan dia melakukan hal demikian, ha, nyan na izin nyan. Ha? Ha, karena na izin, ha, geuhibur gobnyan Rasulullah sabe-sabe, Nabi pih meuhana gobnyan hana mangat. Ha, meunyoe hana Nuaiman nyang Nabi nyan pih hana seumangat. Ha, geukira aju meunyoe bahasa tanyoe keu radio brok. Ha, radio lheueh brok han sép baterai, siaran, siaran Cina sabe-sabe. Ha, meutateupeue atan den peugah. Tapi watée meuninggai keu Nuaiman, neujak Rasulullah. Ha, watée Nuaiman meugah ka meuninggai, Nabi neujak trok bak kuburan. Teungoh ramé-ramé ureuëng bak kuburan, teumasok na nabi-nabi, ha, ka trok Mungkar Nangkir. Mungkar Nangkir lagée droe. Ha. Hai kiban lagée droe, lagée tugaih. Geubri saleuem lé Mungkar Nangkir, rayeuk geumeusu, lagée biasa rayeuk cit. Geupeugah lé Nuaiman, "Ma ureuëng laén dideungoe Rasulullah, kan deuh neudeungoe Rasulullah, pane na gaib Rasulullah, dumpeue deuh." Nyan neupeugah dalam kisah, kan dongeng nyan, asli. Teugeubri saleuem lé Mungkar Nangkir, geujaweueb lé Nuaiman, "Hai, bék raya-raya that neubri saleuem. Inoe eu ateueh sawoh hai." Ha, Mungkar Nangkir lagée droe geuh nyan. Ha, watée geutanyong, ha, watée geutanyong lé malaikat, "Man nabiyuka?" Kon geuseuôt lé Nuaiman, "Muhammadun nabiyyi." Watée geutanyong, "Man nabiyuka?" Geutunyok watée. Mai, trok ngon malaikat Mungkar Nangkir geumayang, ya kah? Artinya, ata nyang gobnyan peubuet nyan, jeuet keu amai nyan, karena neupeuseunang até Rasulullah, Rasulullah teuka susah, gobnyan tukang hibur, tamong syeuruga. Ha, nyan sampai trok lam syeuruga nyang singoh, lagée nyang buet. Ha, nyan nyang buet. Adak trok lam syeuruga singoh peuke-peuke Rasulullah. Ha, ubat kuboh, ha? Ha, ubat kuboh Rasulullah. Ha, paramé. Dan le kisah-kisah nyang lagée nyan. Nyang na bak masa, ha, droe Nabi jameun. Neupeugah lé Rasulullah, "Lôn na cit lumayang." Lumayang nyan nyang sewajarnya. Ha, kiban nyang sewajarnya, nyang benar-benar mantong. Diriwayatkan, annahu sallallahu alaihi wasallam qala li Suhaib, wa bihi rumdun wa huwa ya'kulu tamran, "Ata'kulu tamar wa anta rumdun?" Faqala, "Wa anta rumdun?" Faqala, "Innama akala bisyaqqil akhar." Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe keu contoh Nabi mayang. Diriwayatkan setengah daripada sahabat, Nabi bahwasanya bersabda bagi Suhaib radhiyallahu an, Suhaib nan sahabat, dan dengan dia sakit mata, wa bihi rumud. Puna ni meulunti ya, bahasa dia. Sakit mata ni, yang tengah sakit mata. Padahal ia memakan akan khurma. Ha, gobnyan teungoh sakét mata dan dengan dia sakét mata. Padahal ia memakan akan kurma. "Adakah engkau," neutanyong lé Rasulullah, "adakah engkau makan akan kurma? Padahal engkau lagi sakét mata." Hai Suhaib, peue neupajoh nyan? Nyan neupajoh boh kurma, ya? Nyo, ya Rasulullah. Makiban cara droeneuh neupajoh boh kurma? Teungoh sakét mata nyan. Berarti di antara pantang tanyoe teungoh sakét mata, ha, hana gét keu mata geutanyoe meunyoe tapajoh, ha, boh kurma. Padahal engkau lagi sakit mata, maka berkata Suhaib, ha, memakan akan kurma dengan pihak yang lain yang tiada sakit, yakni pihak mulut, maka tertawa Rasulullah. Nyo, ya Rasulullah, lôn teungoh lôn pajoh boh kurma. Ha, jeuet pajoh boh kurma, teungoh sakét mata, nyan brat mata, nyan treuk nyan pajoh boh kurma. Beutôi, ya Rasulullah, lôn teungoh sakét mata lôn, tapi, ya Rasulullah, hana kupajoh ngon mata. Ngon peue teuh neupajoh? Hai kupajoh kon ngon babah igoe ku ka hana sakét. Peugah lé Rasulullah, that hék tapeugah haba ngon droeneuh, khém Nabi neubeudôh neujak jiôh laén. Ha, nyan mayang. Ureuëng nyan geupeugah, sahabat nyan geujaweueb lagée na. Ha, Nyoe Rasulullah lôn sakét mata lôn. Meunyoe sakét mata ka hanjeuet pajoh boh kurma. Hana lôn pajoh ngon mata ya Rasulullah. Karena teungoh sakét. Ha, lôn pajoh ngon igoe, lôn pajoh ngon abah. Ha, nyan lagée-lagée meunan, hana peue-peue. Nyan na dalam riwayat lagée nyan. Dan bahkan, na lom, na ureuëng teumanyong bak Rasulullah, sidroe ureuëng tuha. Ha, nyang geutanyong, ha, di até Nabi neupeugah, asoe syeuruga. Ha, singoh nyang tamong-tamong dalam syeuruga nyan kulét sama rata, ureuëng muda-muda mandum, hana ureuëng tuha-tuha. Ha, hana ureuëng meunoe, hana ureuëng meudeh lam syeuruga, singoh sempurna mandum. Ha, hana nyang hana tari, mandum tari. Ha, geujak ureuëng tuha sidroe, "Ya Rasulullah, ha, ma meunyoe meunurot droeneuh, ya Rasulullah, lôn ék tamong lam syeuruga?" "Oh, droeneuh han tamong." Bri ya geuklik ureuëng inong. "Ya Rasulullah, pakon man lôn hana tamong dalam syeuruga, na lôn ibadat macam lôn ka meuratoh ureuëng tuha nyan." Bék lé neuklik. Ha, man kiban kuklik lôn peugah lôn hana tamong lam syeuruga. Droeneuh hana tamong, gét modern droeneuh han tamong peugah. Ha, man kiban si modern nyang jeuet tamong, kon lagée modern droeneuh. Lam syeuruga singoh hana ureuëng tuha. Ha, pai teuh mita tungkat, ha, gadoh tungkat droeneuh, pat neukoh ideh. Man paki lôn, droeneuh tamong dalam syeuruga singoh kon lé meunan hi neuh, baru geukhém lom ureuëng inong nyan. Nyan neupeukaru nyang modern nyan. Ha, neupeugah ata nyoe lé Rasulullah. Ha, nyang bahwa nyang tamong dalam syeuruga singoh ureuëng nyang sempurna-sempurna. Maka seala kadarnya itu tidak mengapa. Tetapi, adak pih lagée nyan. Geutanyoe pih tatimang-timang. Ha. Meunyoe teukeudi ureuëng nyang tukang deungoe nyan, meutamah hana muphom, meutamah mumang sampai jeuet keu dawa, nyoe han geubi cit. Ha, sabab na ureuëng kana geupeugah ureuëng lipéh punyueng, ureuëng bagah meuti. Ha, nah, bagah beungéh nyang hana muphom cap, ureuëng seumaloe uleue brôk. Ha, ataupun seumaloe geumeuto tanoh. Ha, seumaloe jangat. Ha, hana muphom-phom ka beungéh geuh. Ha, bagah teupèh geuh. Hanjeuet tamayang ngon geuh nyan. Ha, ié salambung geuh. Ha, nyan ureuëng modern-modern nyan geubi. Adak pih mayang bacut, adak bacut pih bék. Ha, sabai geuh nyan ureuëng serius sabe. Al-afatul hadisatu asyara, bab yang ke-11 termasuk dalam binasa lidah adalah as-sakhriyah wal istihza wa huwa haram. Bermula kebinasaan yang ke-11, yaitu mengajuk-ngajukkan orang atau mempersenda-sendakan orang dan mempergurau akan dia dengan menghinakan dia. Ha, peucoh-coh. Ha, peucoh-coh ureuëng. Peupaké lah. Nyan hanjeuet. Peugah meunoe, peugah meudeh, kana lagée ureuëng jameun, ureuëng jameun peue. Ha, malah nyoe hana meu lé jameun até ineuk peupaké tanyoe ngon ureuëng laén. Ha, icok keureutah, ipeuduek ateueh ulée sijih. Óh lheueh nyan icok keureutah, ipeuduek ateueh, icok keureutah sikrek, icilét bak ulée sinyoe, icilét bak ulée sinyoe. Ibeudôh awak cilét, itiek ateueh tanoh. Ibeudôh sinyoe, igilhô ateueh keureutah, ikheun lé awak peuduek, ka igilhô ulée kah. Ha, ka nyang ka igilhô ulée kah. Adakala sit peubrat lom. Ha, icok barang kapu nyan, ha, keureutah ataupun aneuk batée ataupun ôn kayée, ha, ikheun lé awak peugöt, nyoe pura-pura ulée mak kah. Ha, nyoe bak jaroe lôn nyoe pura-pura ulée mak kah. Ha, ingieng lé awak nyang ipeugah nyan. Ha, pikir ai sit kiban cara, ha, ôn panah ulée ma jih. Nyoe pura-pura ipeugah. Ha, nyoe pura-pura nyoe ulée mak kah. Icok keureutah nyan, icok ôn kayée nyan, itiek ateueh awak laén. Ha. Ci gilhô kah meunyo ka jeuet. Man ibeudôh awak nyang sidroe teuk jih. Igilhô ju. Ipeugah, "Eh, ka igilhô ulée ma kah." Imeupaké ureuëng imeuleueb-leueb ôn punyueng putôh hana neubajée. Nyan keuh nyan piathan baroe jih. Ha, nyan pucoh-coh lagée nyan hanjeuet. Ha, Walaupun uroe nyoe ka na model laén. Ha, óh lheueh nyan jak mayang, jak peukra gob brat-brat that sampai jeuet keu hina. Maka itu hukumnya haram. Karena firman Allah Taala, lam Quran Allah Taala langsung neupeugah, "La yaskhiru qauma min qaumin." Jangan kamu mempersendakan sesuatu kaum daripada sesuatu kaum. Bék roh gata, hai hamba Lôn, ureuëng peukaru-peukaru ureuëng laén. Nyang ka peukaru trok bak tingkat teujadi peurmusohan. Nyan langsong neutham dalam Al-Quran, kareuna nyan ata hana gét. Adak pih ata nyan keujadian khalqi ataupun sifat nyang neupeujeuet lé Allah Taala, tapi neupeujeuet untuk neutham keu syariat. Ha, nyan ka lheueh tapeugah-peugah, tanyoe ka taulang-ulang, ka padum-padum geu. Meunyoe ata nyan hanjeuet, meunyoe sifeuet model nyan hanjeuet, pakon geujak peugét lé Allah Taala dalam donya nyoe, keupeue geujak peuduek bak manusia? Allah Taala neupeugét untuk neupeuleumah, neupeuleumah ata nyan hanjeuet. Ha, na nyang neupeugét lé Allah Taala, ata nyan neupeujeuet, neuyue bak geutanyoe geuyue peubuet. Na ata nyang neupeujeuet lé Allah Taala, Allah Taala nyang peujeuet, tapi untuk geupeuleumah bak geutanyoe ata nyan hanjeuet. Ha, lagée Allah Taala neupeuhaleue seubahagian binatang untuk tanyoe pajoh dan seubahagian laén geupeuhareuem. Jak peugah lé ureuëng nyang pajoh binatang hareuem, pakon teuma meunyoe tanyoe hareuem, jih jeuet agoe? Nyoe ka ata Allah Taala peugét, jih ka ata Allah Taala peugét, pat iduek hareuem. Meunyoe nyoe hareuem sama dengan jih ata Allah Taala peugét hanjeuet cit. Kon meunan. Artinya dalam syariat, até geukheun syariat keuteuntuan, na nyang neupeurintahkan, na nyang dilarangkan. Nyang geupeurintah geuyue peubuet, ha, ataupun geubolehkan untuk tapeubuet, nyang geularang hanjeuet peubuet. Ha, man tatanyong lé geutanyoe pakon meunan, nyan keuh nyan nyang geukheun syariat, nyan keuh nyan nyang geukheun agama aturan. Ha, di dalam tuboh tanyoe, di dalam tuboh tanyoe na makhluk. Artinya na anggota nyang neupeugét lé Allah Taala neuboh nan pikeran. Óh lheueh nyan na neuboh nan peurasaan. Meunyoe pikeran iduek lam ulée, meunyoe peurasaan iduek bak até. Geuyue seumiké beubeutôi, han beutôi seumiké lé pikeran meunyoe arahan bak até salah. Meunyoe até nyoe hana teukontrol deungon sifat keubijaksanaan, sifat nyang mahmudah, artinya sifat-sifat nyang luhur, maka di até akan disampaikan, akan dibisikkan pada pikiran hal-hal yang salah. Man pakon na beutôi, pakon na salah, karena na syurga, na neuraka, pakon na peurintah, pakon na larangan. Lam donya nyoe na peurintah, na larangan, pakon ladum geutham, pakon ladum geuyue. Karena meunyoe tapeubuet ata nyang geuyue geubi syurga lé Allah Taala. Kon karena tapeubuet nyan geubi keu ureuëng nyang tem peubuet. Nyang teuh nyang geujok nyan hak Allah. Ata nyang geutham han geubi peubuet. Ha, karena ata nyang geutham nyan meuurusan jih singoh ngon nuraka. Ha. Nyan peunan keuteuntuan. Ha, neupeusabab lé Allah Taala. Hana pat tabantah hai tanyoe nyan. Pakon hana pat tabantah? Karena sigohlom geupeuna geutanyoe lé Allah, Allah Taala ka lheueh neujadikan putra na nih sebagai aturan nyang na idéh bak azali. Tanyoe manusia nyang na lam donya nyoe cuma menjalani, hana geubi protes. Nyan ka lheueh juga tabeuet geutanyoe. Padum-padum treb nyang ka u likot, lagée nyang ka lheueh neupeugah dalam naseuhat kitab Hikam. Man kiban nyang geumaksud deungon sakhriyah? Makna daripada sakhriyah adalah istihanah, wa tahqir, wa tanbih alal uyub, wa naqais ala wajhi yadhak, ala wajhi yadhaku, wa qad yakunu dzalika bil muhakah fil qauli wal fi'li, wa qad yakunu bil isyarah wal ima, wa idza kana bi hadratil mustahzi, bi hadratil mustahza'i bihi, lam yusamma dzalika ghaibatan fi, wa fihi makna ghibah. Ghaibah. Artinya dan makna daripada sakhriyah itu yaitu istihanah, yakni mencelakan orang, tapeuhina gob, nyan nyang geukheun dengan sakhriyah. Kiban nyang maksud dengan sakhriyah? Istihanah, menghinakan orang lain dan menjagakan atas aib orang yang lain dan atas kekurangan-kekurangan orang lain, atas jalan tertawa-tertawa daripadanya. Ha, dan terkadang-kadang ada yang demikian itu dengan menghikayatkan di dalam perkataan orang yang hana ureuëng nyan sajan teuh, yakni mengajukan akan perkataan, diterarah perkataan orang yang gaib dan mengarah di dalam perbuatan orang yang ada demikian itu dengan isyarat dan dengan mendudukkan, menundukkan kepala. Dan apabila diperbuat yang menghikayatkan akan yang aib orang itu dengan hadir orang yang dituju, yang ditunjuk, atau hadir orang yang dipersendakan dengan dia, maka yaitu tiada dinamakan yang demikian itu ghaibah, yakni dia, yakni dinamakan, yaitu tiada dinamakan yang demikian itu dengan mengupat. Ha, mengata akan aib orang, padahal ia gaib, tetapi ada di dalam bersenda-senda orang yang hadir, pada makna mengupat pula. Ha, meunoe. Ha, ureuëng peukhek gob. Sakhriyah nyan peukhek. Peulunco. Tapeulunco ureuëng. Na ureuëng cidra geuh. Geujak bak jalan. Takalon lé geutanyoe, na ureuëng laén sajan teuh. Tapeugah bak ureuëng laén, "Eh, ka ngieng, bui peubuet." Geupeutunyok ngon keueng geuh. Lé ureuëng jih hana deuh geudeungoe, tapi geupeugah keu ureuëng jih, "Eh, ka ngieng, bui peubuet." Putra, hék di aspal jalan lé ureuëng aspal. Nyan kon peunghinaan keu kontraktor jih. Tantang ka hana sari jalan gob peugöt, padahai lhèe uroe giléng-giléng. Nyan ikheun keu ureuëng cepi, ya. Khém ureuëng nyang deungoe. Ha, lagèe ureuëng, ha, jameun-jameun pih baroe jih hantom tadeungoe lé, jameun macam dum, sabab lé hana gara-gara hana peue laén. Ha, ureuëng peukaru ureuëng juléng. Ha, geuhôi treuk ureuëng sarok, ureuëng sarok mata. Nyan ka meunan jeuet geubri lé Allah Taala. Geusyukuri nikmat, hana geupeusalah po nyoe, hana geupeusalah po jih. Lé ureuëng brôk akai peukaru. Ha, hai keunoe ka ngieng keu ilèe. Mai beudôh ureuëng juléng ka ngieng. Keunoe ka ngieng bèk ka keureuléng laén. Ma ureuëng juléng geungieng keunoe, geungieng keudeh. Sang-sang ka u sampéng. Ha, ipeuulok-ulok. Nyan modern-modern nyan han jeuet. Dan modern-modern nyang laén. Nyang jelas, nyang bit han jeuet, contoh beurangkapeue jeuet, menunjukkan atas bahan, untuk ada bahan tawaan, dengan cara menampakkan, membicarakan kekurangan-kekurangan ureuëng laén. Nyoe hana izin dalam agama. Ha, han jeuet nyan. Ha, ha? Jak tindé ureuëng sampai jeuet keu weueh até. Ha. Igat nyan cit meunan droe geuh. Ha, jameun kana ureuëng raya pruet peugah ureuëng meuglang. Ha. Macam tu haba. Ha. Ka trok aneuk manyak meuglang jih. Ha, até trok ureuëng pujut ka ipeugah aneuk manyak gizi buruk. Padahai kan si pujut droe geuh. Ha, teutangieng makanan le gobnyan pajoh ngon ureuëng tumbon jih. Tapi gobnyan lagèe nyan pujut geuh. Ha, dub nan jeuet geuh. Dubnan geubri lé Allah, beudôh ureuëng jak ceula, jak peuhina, nyan huköm jih haram, tak boleh. Bahkan terkadang-kadang adak pih nyan, memang hana taupat geutanyoe. Hai ureuëng nyan na geuh inan. Na ureuëng cidra teungoh geuduek inan. Beudôh ureuëng ulok-ulok ijak, ban ikalon na ureuëng capiek nyang inan, meucapiek-capiek droe jih inan. Sira ijak nyang ipeutinggai-tinggai droe. Meudeh nyang capiek cit, geulantoe geupeugah keu ureuëng nyoe kah capiek. Até ikalon lé awak laén, gobnyan jak geupeucapiek-capiek droe, ikhém ureuëng. Gobnyan hana geukheun keu ureuëng nyoe, tapi geupeuragakan seolah-olah jak gobnyan. Nyan meuupat ngon buet, kon meuupat ngon lidah. Mengisyaratkan, karena nyan ka maklum. Hana ureuëng laén di sinan nyang lagée nyan. Nyan hal-hal nyang meunan tidak diizinkan. Meunyoe tapeubuet, rayeuk buet donya akhirat. Bahkan takot-takot, hai Allah Taala ade geuh. Geubalah lé Allah Taala singoh, geubri lé Allah Taala singoh. Teuka geubri lé Allah Taala dengan balasan yang sama, tanyoe ka han tatheun cit. Makanya geupeugah meunoe, tanyoe teuneuk peubuet-buet barang kapeue ateueh gob, geuyue tanyong ilée bak droe teuh, meunyoe lagée nyoe ipeubuet lé gob ateueh lôn, ék kutheun. Han, meunyoe han gob han itheun cit. Na ureuëng nyang ék geutheun, meusoe-soe. Teutapi adak ék geutheun, teutap nyang desya geutanyoe hana geupeukureueng lé Allah. Walaupun di ureuëng jih pih hana geupeudesya, teutap nyang desya, desya. Adak pih ureuëng nyan hana geupeugah, geupeudesya. Ata nyan teutap geuanggap salah dalam nilai agama. Oh, ka jeuet nyan, panyang that. Teungoh tasambong lom mantong nyan. Nombor 81 luwa. Tentang masalah fadilah nikah. Wa qala alaihi salatu wasalam, berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-tamassu rizqu binikahi. Al-iltimasu rizqu binikahi." Artinya, tuntut olehmu akan rezeki dengan mengkawin. Karena bahwasanya berkahwin itu mendatangkan berkat dan menghilangkan rezeki apabila banyak niatnya, dan menghilangkan rezeki apabila baik niatnya. Telah meriwayatkan akan dia oleh Dailami daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, daripada riwayat Bazzar. Meunyoe peureulée keu raseuki, di antara seubab Allah Taala neuneuk bri raseuki keupada hamba nyang na dalam donya, neuyue meunikah. Deungon nikah, insya Allah mudah raseuki. Deungon syarat tulus ikhlas, niet, peue tujuan? Untuk tamita ridha Allah. Meurumpok raseuki bak mita ridha Allah. Karena meunyoe ureuëng teungoh muda, geuteungoh lajang, geumeumita-mita péng, hana meurumpok, meunyoe gobnyan ka dewasa, kadang han sép syarat. Geuyue mita dara barô, geuyue meunikah. Na ureuëng lheueh geumeunikah kaya geuh. Na ureuëng salah target. Geujak mutang jeulamé keu meunikah. Jeulamé tan glah, gobnyan cre. Nyan na cit. Artinya hana mandum, mungken hana gét niet. Ha, hana gét reuncana. Ha, tazawwaju. Dan dalam riwayat yang lain, tazawwaju ya'tiyakum bil amwal. Berkahwin olehmu niscaya mendatangkan mereka itu akan kamu dengan hartanya. Ha, itanyoe meusé teukeudi hana tom-tom, hana tom taeu itanyoe seudeukah jok i gob. Oh, cit peugah peulami. Ha, meunikah pasti trok ureuëng jok seudeukah. Ya kah? Hai dia tajak warong kawin na tamé seudeukah, ha? Ha, malam nyoe hana brok-brok that kai lé keu jameun, jameun lam amplop anti cia ibu. Ha, cam tu mi peugöt kado ubé raya, teupleuh keu aneuk uleueng tudong. Peuluwang ureuëng teungoh pleuh kado nyan akai baroe jih. Malam nyoe hana lé, ka meuninggai awak meunan-meunan. Ha, meuilaya that, canggu ipasoe dalam kah. Ha. Jadi até geupleuh kado lé ureuëng, ibalot kado geulagak, jadi até pleuh. Apa i dalam? Ha, peuluwang ureuëng meusaboh rumoh, na nyang rhot bak rinyun. Teukeujot bang geungieng pae, canggu, uleue i dalam. Ha. Man jeuet meunan, han jeuet. Nyan menyakiti ureuëng laén, menghinakan orang lain. Tetapi, dalam hadis neupeugah, "Tazawwaju, ya'tiyannakum bil amwal." Berkahwin olehmu niscaya mendatangkan mereka itu akan kamu dengan harta. Ha, nyata, nyata, nyata. Tapi bék nyan target. Meunyoe ureuëng geupeugöt acara nikah, geupeugöt acara kawin, geupeugöt acara, geupeugöt peulaminan, preh jamé, dum-dum geusie leumo bibie raya, geutarget iga nyang geumita seudeukah, insya Allah lheueh khanduri teuda utang. Nyan meunyoe nyan niet. Ha, meunyoe taniet taneuk jak mita péng, karena nikah nyoe peurintah dalam agama, nyan salah. Leubeh-leubeh óh watée, ha, ureuëng geupeugöt khanduri nyan hana sesuai ngon keuadaan, ha, nyang na bak gobnyan ataupun na ureuëng laén, ha, nyang tertekan dengan kegiatan gobnyan, nyan idong dalam, ha, khanduri nyang kureueng beureukat kadang. Hai teuh contoh, khanduri ubé raya, ha, lam gampông. Kawin aneuk miet tanyoe. Ha, ureuëng gasien lam gampông hana taundang. Nyang geuundang nyang kaya-kaya sagai. Ha, han geuundang. Ha, kon geuundang seucara umum. Ha, teuma meunyoe hana geupeubeda antara si A ngon si B, hana geupeubeda antara si pulan ngon si populen. Ha, nyan hana peue-peue. Ha, tetapi, ha, nyoe si hana roh ju dalam ingatan, peue taundang jih sapeue itan. Ha. Ada kalah geuundang, geuundang mang geupeugöt meja meukleh. Ha, ha. Meunyoe ureuëng jak, meunyoe ureuëng nyan ureuëng kaya, ha, nyan bak meja eungkôt reundang. Ha. Meunyoe teukeudi ureuëng gasien nyang trok, nyan na meja laén lom. Ha. Kuah putéh ngon keureupuk jangék. Ha. Nyan na, nyan takalon tateupeue peugah lagée nyan keujadian takalon bak putra nan, bak acara mungkin nyan sindiran, untuk dibi pelajaran dengan dakwah media, takalon bak media. Ladôm ureuëng sitanyong, ha? Paih keuneuk boh bu lé ureuëng itanyong, padub seudeukah? Nyan bu ka keuneuk boh padub seudeukah? Nyan padub jok seudeukah eunteuk? Pakon meuka tanyong seudeukah lôn? Kon neupeugah padub reuncana neuboh seudeukah. Ha, lôn nyoe ureuëng dang bak pran kuteungoh boh. Hai na péng 14 ribée, oh, 15 ribée pat, ngon sagoe jih. Ngon eungkôt surée teucroh jih. Ha, nyan meja nyoe ka salah meja, itu keu meja jih. Ha, meunyoe ureuëng beurigén, kon pingan-pingan geuphok. Ha, kuah-kuah geuru. Nyan penghinaan, jeuet meunan. Ha, ladôm ureuëng peugah keu lucu-lucu. Hai na si ureuëng keu lucu-lucu, tapi hana meulucu bintang nyan. Ha, Insya Allah Taala, meunyoe beutôi tapeubuet lillahi Taala, pasti geubri raseuki lé Allah. Óh lheueh nyan dalam hadis nyang laén lom, na riwayat dalam saboh riwayat nyang laén, "Ar-rizqu yazdadu bin nikah." Sesungguhnya rezeki itu akan bertambah dengan sebab berkahwin. Ka hana meutamah péng, meutamah inong. Ha, ataupun lé ureueng inong ka hana meutamah péng, meutamah lakoe. Ha, teuma gadôh meuh simanyam dua manyam, biasalah ka meutamah ureueng. Ha, nyang raseuki meutamah. Nah, meutamah syara. Meutamah syara nyan meutamah raseuki. Karena ka ramé ureueng meudoa. Ha, tiep tajak meudoa ka ramé ngon tanyoe. Ha, di acara barang kapeue ka ramé syara teutrok gara-gara putra nan mumasarah. Ha, karena gara musarahah. Ha, gara-gara na nikah. Gara-gara ka ramé ureueng seunang. Ha, gara-gara ka tameubisan-bisan. Oh, watèe paki pih lhèe boh gampông. Ha, nyan teuka buet droe kah? Ha. Nyan teuka cre ureueng nyoe ngon ureueng jih, nyan ureueng gampông jih ngon ureueng gampông nyoe, bak ureueng meuninggai nyoe hana jak lé. Pakon? Meuninggai bak gampông jih, hana jak keudeh lé. Pakon? Gampông lakoe si jih. Beungèh ureueng ban saboh gampông, gara-gara awak gampông jih jak cre awak gampông gobnyan. Hana jak lé bak neujoh sampai maté ureueng-ureueng nyan. Ha, nyan hana gèt meunan. Dendam na keujadian lagèe nyan. Gara-gara dawa-dawi dalam rumoh tangga, akhirnya putoh hubungan silaturahmi antar sesama, nyan bala geukheun. Ha. Keluarga nyang neubri cobaan nyang brat lé Allah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tazawwaju faqad a'ta nisful ibadah." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Barang siapa berkahwin, maka sesungguhnya diberi akan dia setengah ibadat." Ha, ureueng nyang ka geumeunikah, nyan siteungoh ibadat nyang na dalam donya nyoe nyang geubayeue lé Allah Taala ka lheueh geupeubuet. Padahai barô geumeunikah. Pakon? Le nilai ibadat nyang han geureumpok meunyo hana nikah. Ha, meuseu teukeudi tanyoe tamita péng biasa untuk tapajoh bu droe teutok, ureueng inong, ha, geutagun bu, geupajoh keudroe geutok, hana linto saja, hana geumeunikah lom, nyan nilai jih biasa. Teutapi di saat ureueng geumita raseuki, geucok breueh walaupun siaré nyang dub nan geuteumé, geupuwoe u rumoh, geucok lé ureueng inong geutagun lagèe geutagun beurokoi rumoh droe geuh cit. Teutapi óh watèe dudoe gobnyan geutagun geuniet keu ureueng laén, nyan nilai jih ka jihad. Ha, nilai ka nilai bermujahadah. Nilai jih ka beramal nyang berlipat ganda. Ha, memang geutagun bu nyan untuk ibadat. Meunyo beurokon geuniet untuk ibadat cit. Ibadat droe geuh. Teutapi di saat gobnyan geutagun makanan nyang buet jih beuôk, ipajoh lé ureueng laén nyang na dalam rumoh nyan, keuluwarga gobnyan, dub na nilai ibadat geubri lé Allah. Ha, iseumayang lakoe gara-gara, ha, ka troe pruet ata geutagun lé peurumoh. Aneuk-aneuk nyan aman, ék jak beuet, dan lain sebagainya, meunan cit lé lakoe. Ha, geubloe keu saboh tumpôk lé ureueng agam, geubloe keu saboh tumpôk, beurokon watèe udeb sidroe, geutagun keudroe, tumpôk keudroe, mangat sidroe sagai geupajoh. Hana meutamah nilai ibadat jih. Teutapi di saat geupuwoe eungkôt, seunang peurumoh bak geuteurimong, seunang aneuk bak ipajoh, nyan luar biasa pahala geubri lé Allah. Dan le hai-hai nyang laén. Dan bahkan, watèe ka meukeuluwarga, harta nyan ka beureukat. Meunyo beurokon bu breueh saboh mok nyan, meunyo ureueng raya eumpeuen sidroe geupajoh. Bu sikai, ié sikai, ngop jantong gadôh akai. Nyan ban cara geuteumajoh. Tapi óh watèe dudoe, gobnyan ka na keuluwarga, nyan breueh sikai geutagun nyan, tujoh kadang geupajoh. Ka sép mandum. Meunyo beurokon geutamah sabe-sabe, ada geutamah pih han troe geuh. Óh watèe dudoe sidub nan nyang na, tujoh geupajoh sikai nyan, mandum troe. Nyan geukheun beureukat. Ha, geupeusép mandum lé Allah. Ha. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hai nyan sép bagi ureueng nyang tem syukur nikmat. Meunyo ureueng hana syukur, kanot-kanot geutagun han sép cit. Ha, nah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Syirarukum azabakum." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, manusia nyang paleng brôk dalam donya nyoe, gobnyan ka na keumampuan untuk geumeunikah, gobnyan ka na Ka trok watée untuk geumeunikah, kana keumampuan dan kana keulebihan, tapi han geutem meunikah. Geumeubujang sabe-sabe. Nyan ureuëng nyang paleng hana lagak. Karena ureuëng nyang meuninggai dalam keuadaan lajang nyan hana gét. Pakon hana gét? Ha, lahé sidroe, meuninggai sidroe geuh mantong. Ha? Man pakon hana gét, man pat iduek hana gét? Ka leubeh gét meunan. Ha. Kiban? Nyang han tem idara nyan peue mai? Iji item mai han geutem. Kadai geuh nyang peureulée lakoe cit. Na aneuk dara iji ka trok watée meukawen, ka trok calon linto. Iji item. Mak nyang han geutem. Nyan payah tatanyong lé bak mak, pakon han neutem droeneuh, pakon han neubi aneuk droeneuh meunikah. Nyan keuh di calon linto barô nyoe pih salah. Na meudeh até ijak, bék ijak sidroe, dua ijak, saboh keu aneuk, saboh keu gobnyan. Pasti geuti. Ha, hai meunoe. Alasan gobnyan han geupeukawen aneuk geuh, meunyo geupeukawen takot tinggai sidroe, ngat bék sidroe, jok lakoe keu nyang geutem buhan. Ha, nyan payah balek judul berarti, ya. Ha, bék geujak sidroe. Ha, meunyo ikirém seulangké, berarti dara barô icok keu aneuk muda, ma aneuk dara nyan cok keu seulangké. Ha, nyan ka adé. Nah, jadi meunyoe ureuëng ka trok watée geumeunikah, hana geumeunikah, nyan hana gét. Alasan hana gét karena hana ureuëng meudoa keu gobnyan. Ha, ka meuninggai geuh hana keuluwarga geuh. Hana soe uroh. Ha, udeb nyang hana teururoh nyan hana gét. Man geupeugah lé ureuëng, gobnyan kan hana geumeunikah, tapi hana jodoh. Allah Taala hana geutuléh jodoh keu gobnyan. Ha, meutadong bak takdir, iya. Tetapi, ladôm ureuëng ka nyan keujadian. Meutadong bak geunaréh takdir Allah Taala meutuléh dalam azali nyan ka pasti. Tetapi, nyoe lé geutanyoe teungoh geupeugah bah ureuëng meusyariat. Ha, peurintah dalam agama lagée nyoe. Ha, meunyoe teukeudi na ureuëng hana geupeubuet, nyan hana geulawan agama, mah hana geumeunikah sagai. Pakon hana geumeunikah? Hana masalah sapeue pih. Ha, biasa mantong. Hana meupeungaroh keuhidupan gobnyan, ibadat hana meupeungaroh, sapeue hana meupeungaroh. Bahkan leubeh aman gobnyan ngon hana geumeunikah. Ha, leubeh teunang gobnyan hana geumeunikah. Karena hana jiteurimong lé jiwa deungon alasan nyang han ék tajangkau lé geutanyoe. Maka meunyoe lagée nyan, pulang bak pribadi gobnyan lah. Nyoe nyang geupeugah ureuëng nyang bujang hana gét, ha, hana beureukat udeb geuh. Ha, péng geuh na, dumpeue na, tapi gadôh geuböh-böh keudroe geuh. Hai peue geuböh-böh? Geupeuhabéh bak ata hana peureulée that, hana meutamah pahala. Kadang-kadang jeuet keu desya. Na meudeh péng nyan jeuet geupakée keu keuluwarga geuh. Nah, hai meukanan keuluwarga jeuet geupakée keuluwarga. Ha, hana gét le bideung geukalon. Le teumpat, ha, geutilik dalam agama pakon hana gét. Ha, meunan. Kaji nyan, wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad.